You going over there? Yeah. Qhov no txaus mas, qhov no txaus mas, nqa ib rooj ntxiv xwb. Txaus mas no ne. Ces xav nqa ib lub no, Huaj tsis xav nqa ces Huaj nyooj tawm. Plastic cup. Cov no mas xyov nej lub qhov tsev mas nrog tij laug nag yom. Tes lub pas tes, tes mam li ntxuav. Tab ntxawg tso no. Ces koj zaum ntawd mas, koj txiv zaum ntawd, niam tais wb zaum no. Niam tais li cas tsis qab na. Koj mos wb mus tias ib tug ntxhais nqus ntshav, kuv tias kuv mus tias ib tug pog Meskas tsis txawj kiag no yom, no mas nws tias txhob hais li ko kuv ntshai ho no. No mas. Nej tseem rov tsis microwave os. Koj sim noj no. What is mine? Who want this one? That one's mine. Stop. Here, you can have this one. Hold it. I want first. I don't want this one. Nej tsis noj mov los? Koj txiv noj. Nej tsis noj mov thiab, nej tsis noj mov thiab. Yeah. I've been slacking though.